Tere, mina olen Jaanus Ringmäe. Ja mina olen Kai Ringmäe. Me lähme täna edasi usu teemaga ja räägime konkreetselt sellest, mis on usu palve ja kuidas seda paluda ja kuidas sellega ka tõesti tulemusi saada. Ja ma loen esimese Johannese kirja 5. peatükist ja 14. salmist. Ja siin öeldakse, ja see on see julge avameelsus, mis meil on tema ees, et kui me midagi palume tema tahtmist mööda, ta kuuleb meid. Ja kui me teame, et ta meid kuuleb kõiges, mida me palume, siis me ka teame, et meil on käes need palved, mis me temalt oleme palunud. Nüüd palve on midagi sellist, mis peaks olema iga kristlase jaoks tegelikult väga loomulik asi. Ja. Aga tegelikult, kui aus olla, siis tegelikult palve teemas on päris palju segadust. Ja kuna me uurime piiblit, siis me avastame seda, et tegelikult piibel räägib erinevat liiki palvetest. Ja meil on juttu eestpalvest piiblis, meil on juttu anumispalvest, meil on juttu, nagu täna me räägime, ka usupalvest ja meil on võibolla, me ühe palve liigina võime ka teatud asjade sidumine või lahti laskmine ja ka mingis mõttes ka ülistus ja kiitus on ka nagu üks palve väljendusi. Need erinevad asju, erinevaid liiki palveid on palve puhul meil tasu, nagu öeldakse, kõiki panna nii-öelda ühte kokku. Kuigi praktikas on ikkagi palve, aga siiski iga palve liik on teatud konkreetse eesmärgi jaoks ja konkreetsete asjade jaoks palumiseks. Lisaks sellele, nendel on erinevad reeglid ja printsiibid, mis Jumala sõnaga õpetab. Ja kui me räägime täna just usupalvest, kuna meil on teema usk, siis me vaatame, kuidas paluda usupalvet. Et mille jaoks see konkreetselt on ja mis on selle asja eesmärk. Ja usupalved tegelikult me palume just ka konkreetsete asjade eest. On need siis kas materiaalsed asjad või on need siis ka meie tervenemine isegi, et me võime paluda. Ja see on midagi sellist, mida piibel õpetab, et me palume seda üks kord ja võtame selle vastuse vastu usu läbi ja me täname Jumalat selle eest jätkuvalt edasi. Et see ei ole midagi sellist, see ei ole sellist tüüpi palve, mida me kogu aeg uuesti ja uuesti jälle toome Jumala ette. Me toome mõningad teisi asju korduvalt. Piibel õpetab, kui me palume näiteks inimeste vaimuliku kasvu pärast, siis kuna see on midagi sellist, mida me ei saa nagu alati täpi pealt mõõta, siis see on midagi, mida me palume uuesti ja uuesti. Ja Paulus näiteks palus koguduste eest, et neil oleks tarkus ilmutuse vaimu Jumala isa tundmises. Ja ta palus seda jätkuvalt ja mitmeid kordi uuesti ja uuesti. Ja kui me palume ka inimeste näiteks päästmisele tulemise eest, siis see on ka midagi sellist, mida me palume jätkuvalt. Ja. Aga usupalve on midagi sellist, mis me palume ükskord konkreetselt ja me usume, et me võtame selle vastu ja kui me oleme tõesti uskunud seda, siis me ei pea seda uuesti enam paluma, vaid me lihtsalt täname Jumalat. Nüüd see sama kirjakoht tegelikult toob väga hästi selle välja. Ja esimene asi, mis ta ütleb siin, et see on see julge avameelsus, mis meil on tema ees, et kui me midagi palume tema tahtmist mööda, ta kuuleb meid. Nüüd see on üks väga oluline asi, et me kõigepealt enne, kui me hakkame üldse paluma, see kehtib iga palve liigi puhul, me kõigepealt peame kindlaks tegema, mis on Jumala tahe selles asjas. Sest vaata vahel inimesed teevad seda asja hoopis tagurpidi, et nad paluvad mingit asja ja kui see neile ei sünni, siis nad järeldavad, järelikult see vist ei olnud Jumala tahe. Nüüd me ei saa Jumala tahet teada lihtsalt meie katsetamise ja proovimise läbi. Ja et nagu kui midagi juhtub, et siis nii-öelda oli Jumala tahe ja kui see ei juhtunud, siis ei olnud Jumala tahe. Asi on selles, et alati mõningad asjad ei juhtu mitte sellepärast, et Jumala tahe ei ole, vaid siin on ka mõningad muud elementid. Ka meie usk on oluline ja mitmed muud asjad nii-öelda, et me oleme selleks tõesti valmis ja igatseme ja tahame seda. Ja siin selles mõttes ei ole küsimus alati selles, kas Jumal tahab, sest Jumal tahab väga palju häid asju teha, aga kahjuks need asjad oli alati sündimas. Aga me peame kõigepealt kindlaks tegema, mis on Jumala tahtmine. Tervenemise puhul me teame seda, et see on Jumala tahe teha haigeid terveks. Aga meil on vajas leida Jumala tahe ja kus me leiame seda Jumala sõnast. Aga huvitav on nüüd selle juures see, et ta ütleb, et kui me nüüd palusime Jumala tahte kohaselt või Jumala tahtmist mööda, nagu ta siin ütleb, siis Jumal kuuleb meid. Järelikult seda, et me ei peaks kahtlema kunagi, et ooi, jõki Jumal ei kuulnud mind ja ei tea, kas see palve jõudiski taevasse. Kui see oli Jumala tahte kohane, siis me võime teada ja uskuda, et Jumal on meid kuulnud. Ja siis ta ütleb järgmises sõlmis, et ja kui me teame, et ta kuuleb meid kõiges, mida me palume, siis kontekstis lõgedes kõiges, mis me palume tema tahtekohaselt, eks ju? Just. Siis me ka teame, et meil on käes need palved, mis me temalt oleme palunud. Nüüd väga paljud me oleme harjunud seda, et ma sain palve vastuse.
Ja siis inimesed mõtlevad selle all seda, et ma see asi sündis, mis ma palusin. Mm-hmm. Ma palusin, et Jumal annaks mulle selle asja või et Jumal teeks mind terveks. Ja näe, nüüd see asi sündis ja tõesti näe, valud on kadunud, probleemid on kadunud. Ma sain palju vastuse. Nüüd okei, kasutame sellest terminit, aga siin me näeme seda, et ta ütleb, et kui me midagi palume, teame, et ta kuuleb meid ja et meil on käes need palved, mis me temalt oleme palunud. Mm-hmm. Läheb seda, et sa ütleb seda, et tegelikult me oleme selle saanud kätte siis, kui me palusime. Ja. Mitte ja. Siis, kui me seda asja nägime. Mm-hmm. Mis moodi see käes on. Nüüd siin tulebki usk mängu. Usk tegeleb nende asjadega, mida me ei näe ja mida me ei tunne. Mm-hmm. See, et me võtame selle ime vastu, me võtame selle lahenduse usu läbi vastu. Mulle meeldib see, mida Yonggi Cho ja oma raamatus kunagi tõi võrdpildi. Ta rääkis sellest, kui ka naine on ootamas last, siis ta ei näe seda last, aga ta teab, et ta on siiski tema kõhus olemas. Ja ta tõi võrdpildi. Kui tema ka midagi palus, ta palus konkreetselt ka isegi materiaalseid asju, just usu palve läbi, siis ta ütles, et ma võtan selle vastu. Ja see on samamoodi, nagu naine on rase ja ootab last, samamoodi mina olen nüüd ka, see on minu südames olemas, see teadmine, mm-hmm. et mul on see käes. Mm-hmm. Ja ta palus konkreetselt, ta mäletan, see oli mingi, kas oli tool ja jalgratas ja erinevad sellised asjad, mis ta palus, et Jumal võiks tal anda. Ja ütles, et ma olen nagu rase nendest asjadest. Yeah. Mille jaoks kõlab see võib-olla veidrana, aga see on see sama, et sa võtad usus selle vastu. Yeah, yeah. Sul on see käes. Sa ei näe seda füüsiliselt, aga sul on see käes siiski. Ja see on see sama usupalve printsiip. Ja nüüd meil ongi pärast seda, kui me teame, mul on käes need palved, mis ma olen palunud, nüüd ma võin tänada. Isa, ma tänan mm-hmm. siit lahenduse eest. Sina oled kuulnud mul, kui mind, mul on vastus, ma tänan sind selle eest, selle lahenduse eest. Ma ei näe seda, ma võib-olla ei tunne seda, aga ma võtan usu läbi selle vastu. Mm-hmm. Ja see ongi usupalve üks väga oluline printsiip. Ja üks jutlust on isegi hästi öelnud, et kui sa ei näe seda asja enne oma südames, siis sa ei saa seda ka hoidma nii-öelda füüsiliselt. Et me peame asju, nii-öelda nagu sa ütlesid, et nagu naine on rase selle mm-hmm. lapsega, et see asi peab olema enne meie südames väga reaalne. See on minu mm-hmm. oma, see on mul olemas. Ja siis see alles tuleb esile. Aga ma loeksin Markuse evangeeliumi esimesest peatükist ja 40. salmist ja väga tuntud kirjakoht ja ta ütleb, et ja tema juurde, Jeesuse juurde, siis tuleb pidalitõbine, palub teda ja heidab ta ette põlvili ning ütleb temale, kui sa tahad, võid sa mind teha puhtaks. Ja Jeesusel hakkas temast hale meel, ta sirutas oma käe, puudutas teda ja ütles talle, ma tahan, saa puhtaks. Ja kohe lahkus pidalitõbi temast ja ta sai puhtaks. Nüüd me teame seda, et mida iganes piibel meile ütleb. See piiblis võib olla, Jeesus räägib oma jüngritega või ta räägib teiste inimestega, aga mida iganes me loeme piiblist, siis see ei ole öeldud mitte tuhandeid aastaid tagasi kellelegi tundmatule inimesele, vaid Jumal ütleb seda meile väga isiklikult. Ja see, et Jumal ei tee vahet isikute vahel ja mida ta ütleb kellelegi teisele, seda sama ta ütleb tegelikult ka meile. Jumal ei muutu Amen. Nendes asjades. Jumala sõna on üks ja see sama ja see on muutumatu. Ja kui Jeesus siin, ja mulle meeldib isegi ingliskeeles ka, ta ütleb see, et ta sirutas kohe oma käe. Nii kui see mees ütles, et nagu ja ma tahan, et see tuli nii tema südamest ja kohe. Ma tahan, saa puhtaks. Et me teame seda, et Jumal tahab, me oleme rääkinud sellest väga palju, et Jumal tahab teha inimesi terveks. Aga see mees siin, ta tuli ja tegelikult see ei olnud tema jaoks nagu üks selge asi. Ta ei olnud kindel sellest, ta isegi, ta uskus seda, et Jumal on võimeline seda tegema. Sellest ta ei kahelnud, selles oli tal usku, et Jumal on võimeline tegema. Aga tal puudus usk selles küsimuses, kas Jumal tahab mind teha terveks. Ja see on see sama küsimus, mis on väga paljudel kristlastel. Täna ka üle Eesti ja üle kogu maailma väga paljudel kristlastel, et ma usun seda, et Jumal on vägev ja ta on kõik võimas ja ta on võimeline. Aga see, kas ta tahab mind teha terveks, see on väga paljudel inimestel. Ja mulle meeldib just see, et kuidas Jeesus ta kohe sirutab oma kohe, ma tahan, ta väljendab oma tahet. Ja täpselt nagu sa ütlesid, Jeesus oli Jumala sõna, kes sai lihaks. Mm-hmm. Ja sa ütlesid täpselt see, et kust me leiame selle Jumala tahte meie elu jaoks.
see on Jumala sõnast. Amen. Ja Jumala sõna ise ütleb siin, ma tahan. Ja ta ütleb seda meile kõigile. Ma tahan saa puhtaks. Nii et siin väljendub see, Jumala sõnas väljendub Jumala tahe meie elu jaoks. Amen. Ja me leiame selle Jumala sõnast. Ja ma loen ka kolmanda Johannese kirjast ja esimesest peatükk. See vist, seal ei olegi vist peatükki. Ja on teises salmis ütleb, et armas, jälle, me peame mõtlema selle peale, et mitte siin Paulus ei räägi kellegiga, vaid Jumal räägib meiega. Sest et Jumala sõna on küll inimeste kaudu esile tulnud ja ta ütleb, et püha vaim õhutas seda nende südames ülesse. See on inimeste kaudu tulnud, aga Jumal on rääkimas meile. Amen. Et see ei ole mitte inimeste sõna, vaid see on Jumala sõna. Ja ta ütleb, armas soovin sulle, et kõigis asjus sinu käsi hästi käiks ja sa oleksid terve, nõnda, nagu su hingegi lugu on hea. Ja see käsi hästi käiks ja tegelikult tänapäevases võibolla vormis see räägib tegelikult jõukusest ja sellest, et meil läheb finantsilikult hästi, materiaalselt hästi. Jumal tahab meile nii seda, kui ta tahab seda, et me oleksime ka terve, nii nagu meie hingegi lugu on hea. Ja see on ka huvitav, miks ta räägib hingest siin. Ja nagu ma ütlesin ka, et enne, see on oluline see, et me näeme oma asju, neid asju tegelikult ka oma südames, eks ole. Ja kui mingi asi on meile nii reaalne, nii ma olen midagi uskumas, siis tegelikult see peaks ka mõjutama minu hinge. Amen. Ja mis see tähendab? See peaks tootma minus rõõmu, see peaks tootma minus täieliku rahu, sest et rahu ja rõõm on sellised asjad, mis on alati usukaaslased. Amen. Kui inimene on uskumas, siis kui ma olen rahus ja ma olen rõõmus, siis see on indikaator, et ma olen uskumas. Amen. Ja kui mul ei ole rahu ega rõõmu, siis see on indikaator sellest, et tegelikult ma ei ole uskumas. See ei ole seal, sest et kui inimene usub ja kui ta milleski täiesti veendunud, siis see toodab meie hinges rahu ja rõõmu. Ja see väljendub selles, et me oleme seismas mingis asjas väga kindlalt kõikumata, me ei kahtle. Ja sest, et kui ma usun seda, et nagu sa lugesid ka sel esimese Johannese kirjast, et kui ma tean, et ta on mind kuulnud, et mul on nüüd käes, siis see toob rõõmu, see toob rahu, sest et ma tean, et mu isa on kuulnud ja ma tean, et kui ta on mind kuulnud, siis ta on mulle vastanud ja järelikult see asi on sama hea kui juba käes. Ja see toodab meis rõõmu, see toodab meis rahu ja tegelikult kui me usume midagi, me tõsiselt usume, siis see peaks meist esile toomagi selle kogu pidevalt lihtsalt tänu Jumalale. Miks? Amen. Miks ma saan Jumala tänada juba enne, kui see asi on käes? Sest ma usun. Amen. Sest ma olen veendunud, et ta on mind kuulnud, et ta on mulle vastanud ja sellepärast ma võin teda tänada täie julgusega. Markus evangeeliumi 11. peatükis ja 22. salmis on üks huvitav lugu ja Jeesus vastas ning ütles neile, räägib oma jüngritega, olgu teil usku Jumalasse. Tõesti ma ütlen teile, et kui keegi ütleb sellele mäele, tõuse paigast ja lange merre ja ei mõtle kaksipidi oma südames, vaid usub, et see, mis ta ütleb, sünnib, siis see saab temale. Sellepärast ma ütlen teile, kõik, mida te palute ja anute, uskuge, et te seda saate, siis see saab teile. Ja kui te seisate ja palvetate, siis antke andeks, kui teil midagi on kellegi vastu, et ka teie isa, kes on taevas, annaks teile andeks teie üleastumised. Nüüd Jeesus õpetab siin ka usuprintsiipi. Ta just siin eelnevas oli tegelikult neednud ühe viigipuu ja see oli ära kuivanud. Ja jüngrid olid väga hämmingus sellest. Ja nüüd Jeesus õpetab seda printsiipi neile. Ja kui ta räägib meie ususõnadest, pärast seda ta liidab sellele juurde ka palve. Ja ta räägib tegelikult usupalvest, et see sama printsiip, mis töötab meie sõnadega, mis me välja ütleme, töötab samamoodi ka meie palves. Ja siin ta nüüd ütlebki just 24. sallis. Selle pärast, järelikult see on nagu eelnevaga seotud järelikult, selle pärast ma ütlen teile, kõik, mida te palute ja anute, uskuge, et te seda saate. Nüüd usupalve puhul on üks asi, enne ma tõin just välja, et me teeme selle kindlaks just, et mis on Jumala tahe.
Yeah. Aga nüüd järgmine asi on see, et me peame konkreetselt otsustama, mida meie tahame. Sest et Jumala tahe ei sünni meie jaoks automaatselt, vaid see Jumala tahe sünnib, kui meie seda soovime. Jumal ei sünni kedagi kristlaseks saama, kuigi et Jumal tahab, et kõik võiks tulla tõenimisele. Aga see inimene peab tahtma, ta väljendab oma soovi, ütleb Jeesus, tule minu südamesse, ma annan oma elu sinule, sina oled minu issand, kui kes iganes seda palub. Ta väljendab oma soovi, mis asja ta otsustas, mida ta tahab. Ja. Et samamoodi on ka siin just, meil on vaja otsustada, mida me tahame. Kui me rääkisime näiteks tervenemisest, ma otsustan, et ma tahan terveks saada. Näiteks pime Bartimeus tuleb, jõudis Jeesuseni lõpuks mitu korda, kui ta oli hüüdnud, siis Jeesus küsib ta käest väga omapärase küsimuse, mida sa tahad, et ma sulle teeksin. Mõni võiks öelda, et nagu, kas sa ei saa aru, et see mees oli ju pime. Ilmselt kui pime inimene sinuni kuidagi tuleb, see on ju kohe näha. Sest et tema käitumine ja tema olemine või siis kuidas ta kobab või tuleb kellegi abiga, see näitab kohe, et on pime. Aga Jeesus küsib, mida sa tahad. Ja tegelikult talve puhul ka, Jumal on ka meie käest küsinud, mida me tahame. Mida me tahame. Ma olen ise ka palunud näiteks ühe inimese ees, kes oli ratastoolis ja tahtis külmetusest terveks saada. Ja see oli see, mida ta tahtis Jumala käest. Ja see oli see, mida me palusime ja Jumala vägi tegutseski tema elus. Ütled, aga miks ta ratastoolist välja tulnud? Sest et ta sel hetkel ei avaldanud soovi selles suhtes. Just. Ta võib olla ei olnud oma usuga valmis või mis iganes oli veel, aga see on selles mõttes, mida me tahame. Nüüd see sama, mida te palute, nüüd otsustame selle ära, vastavalt Jumala sõnale, nüüd me palume. Ja nüüd on üks huvitav asi siin, ta ütleb, et uskuge, et te seda saate, siis see saab teile. Nüüd siin on üks asi, kus meil tasub tähele panna just see, kuidas see sõnastatud on. Ingliskeelne King James tõlge ütleb, uskuge, et te selle vastu võtate ja siis see saab teile. Yeah. Nüüd see sama ongi just siin, uskuge, et te seda saate, kuna meil eesti keeles nii oleviku kui tulevikku ja tegelikult vahest väljendatakse ühte sama moodi, siis tegelikult siin on uskuge, et te seda saate olevikus. See on see, kui alt tekstis vaatame. Ja see isegi parem isegi ongi pole hea isegi, uskuge, et te võtate selle vastu. Ja näeb seda, see ongi sama, mis ma rääkisin ka, et kui me palume usu palve, siis me võtame selle sel hetkel vastu, kui kõlab see aamen. Ehk kui me lõpetanud oma palve, isa, ma palun, et sa teeksid mind terveks. Ma usun, et ma võtan selle praegu vastu. Kuidas ma saan nüüd praegu uskuda, et ma terve olen, kui ma valud ei ole veel kadunud? See uskmatu Toomas ütles ka, enne kui ma ei näe Jeesuse nii-öelda küljes neid aukusi ja ei saa oma kätt sinna sisse pista, siis ma ei usu. Aga Jeesus ütles, et õndsad on need, kes usuvad ja siiski ei näe. Yeah. Ja Jumal tahab, et me usuksime enne kui me näeme. Sellepärast meil ongi vaja uskuda, et me võtame selle vastu. Me ei pruugi näha. Me ei pruugi näha muutust, lahendust või kui see on materiaalne asi, mida me palusime, me ei pruugi seda asja veel näha, see ei ole meie käes. Aga me võtame selle vastu. Me võtame selle usu läbi vastu. Ja siis ta ütleb, ja siis see saab teile. Nüüd see teine fraas on tulevikus. Kui me vaatame ka teisi tõlked, siis see saab teile, see räägib tulevikus. Ja nüüd siin ongi üks hetk, kus me usus võtame selle vastu, see on minu oma, minu südames. Ja nüüd tuleb üks ajahetk, mingil hetkel, kus me seda ka füüsiliselt näeme, see asi jõuab kohale. Nüüd see on see sama periood, mida vahest me võime nimetada ka usus käimiseks. See on see sama punktist A punkti B jõudmine, kus me ei pruugi täpselt teada, kaua see kestab, aga me kogu selle aja võime tänada Jumalat, mul on see olemas. Nüüd see ei ole mitte tehniline lihtsalt printsiip, mida ma õpetan, vaid see on Jumala sõna printsiip. Ja Piibel just toob välja, et me peame sellisel viisil usupalvet paluma. Siin ei ole ka põhjust nüüd, milleks minna seda uuesti nüüd korrutama Jumalale. Sest kui me uskusime, et me oleme selle saanud, siis ma ei pea enam uuesti ja uuesti ja uuesti paluma. Ja see on üks viga, mida ma olen näinud väga paljud kristlased teevad. Need on mingi tervise probleem ja siis nad saadavad oma palve küll raadiokanalisse ja seal palutakse ja siis nad usuvad ja on sellega kaasas ja siis nad saadavad televisiooni ja siis nad saadavad kellegile jutlustajale ja siis nad tulevad veel mingile koosolekule. Nüüd ma küsiksin, millal sa lõpuks otsustad uskuda, et sa oled selle saanud? Okei, kui sa eelmistel kordal ei uskunud, usu siis seda vähemalt nüüd. Ja pärast seda sulle enam põhjus selle eest kogu aeg korduvalt korrutada, vaid sa võtad selle vastu. Nüüd sama aru, see on usupalve puhul, see on sel puhul, kui meil on konkreetne asi, mille eest me palume, on see siis tervis, on see materiaalsed asjad, on see mingisugune võib-olla asi, mida me vajame. See on selle koha peal, kus me võtame.
Me palume vaimuliku asjade eest, ütleme vaimuliku kasvu, inimese päästmise tulemise eest, see on see koht, kus me palume seda võib-olla korduvalt. Ja huvitav on ka see, et kui me räägime just usupalvest, siis see on sageli ka just see, see on lühike, konkreetne ja selge palve. Just, ja. See, et ma võtan selle vastu ja nüüd ja. Ma tänan Jumala. Ja. Huvitav veel seos, mille ma tahan siia juurde lisada, on see, et Jeesus lisab siia juurde, kui te seisate ja palvete, siis andke andeks. Miks ta selle toob siia? Sest et see on üks väga oluline asi, mis võib takistada inimeste elus seda palve, nii-öelda selle tõesti selle ime toimumist tema elus. See, et ta võib ka, et ta, kas ta saab terveks või kas see nii-öelda konkreetne lahendus tuleb või see materiaalne asi jõuab temani. Just see, et kui ta ei ole inimestele andeks andnud, kes talle on võib-olla midagi halba teinud, siis see võib olla väga tõsine takistus ja Jeesus toob selle siin välja põhjusega. Yeah. See on üks asi, mis tuleb enda elust kõrvaldada. Millal? Ta ütleb, kui te seisate ja palvetate. Ja, kaua ja. See iganes kavatsed seal seista ja palvetada, siis sellel ajal sa peaks seda tegema. See tähendab, seda tuleks teha kohe. Ja, mitte ja. Siis, kui emotsioonid ja tunded paremaks lähevad, vaid seal samas kohe ma otsustan selle inimesele andeks anda, ma õnnistan teda ja ma kavatsen minna oma eluga edasi. Ja üks usupalvest, usupalved palumise näide on ka Jakoobuse kirja esimeses peatükis. Ja ma olen viiendast salmist. Ütleb, et aga kui kellelgi teist on puudu tarkusest, nüüd jälle üks konkreetne asi, mida minul on vaja. Tarkust on vaja. Ta ütleb, see palugu Jumalalt, kes kõigile annab suisa ja ka tee ette heiteid ja siis antakse temale. Ent ta palugu usus ilma kahtlemata, sest kes kahtleb sarnaneks merelainele, mida tuul tõstab ja sinna tänna peksab. Niisugune inimene ärgu ometi arvaku, et ta midagi saab issandalt. Ta on kaksipidise meelega mees, ebakindel kõigil oma teedel. Nüüd tarkus, see on väga lihtne konkreetne asi. Täpselt nagu sa ütlesid, vaja minna, mul on vaja tarkust mingisuguses situatsioonis või olukorras, ma ei tea, mida teha või kuidas teha. Ma võin minna Jumal ette ja väga lihtsalt lihtsalt, isa, ma palun, anna mulle tarkust selles situatsioonis. Ja ma võtan seda nüüd vastu sinu käest. Ja kõik. Ja ma ütlen, amen. Ja nüüd on see koht just täpselt. On ka hästi öeldud, et inimene, kes palub usupalve, täpselt nagu ta ütleb selle lõpu amen, eks ole, siis tegelikult ma peaksin astuma nüüd rahu sisse. Amen. Sest et kui ma usun, et täpselt nii nagu Jumal on öelnud, kui mulle millestki puudust, siis ma pean lihtsalt paluma ja selle vastu võtma usus. Ja nüüd Jumal kuulis mind, Jumal on mulle andnud ja ma võin astuda rahu sisse. Amen. Ja see ongi see ka, et ma ei kahtle enam, ma ei lase nagu mure mõtteid kuidagi enam peas ringi käia, et kuidas ma saan hakkama või mis moodi see asi laheneb või kust see lahendus tuleb. Ei, kui ma olen palunud, nüüd ma olen uskunud, see tähendab seda, et ma astun rahu sisse. Et Jumal nüüd tegeleb, Jumal nüüd annab mulle tarkust, Jumal nüüd juhatab mind, Jumal annab mulle teada, mis ma võib-olla peaksin tegema või kuidas ma peaks tegema. Ja nii kaua, kui mul veel seda selgus südames ei ole, ma olen lihtsalt rahu sees. Ma tänan Jumalat, et tema on mind kuulnud ja ma olen selles veendunud. Ja ma loen ka Matteuse evangeeliumi 7. peatükist ja 7. salmist. Ütleb, paluge, siis antakse teile. Väga lihtne. Väga lihtne ja mitte midagi keerulist, ta ütleb palu ja siis antakse teile. Otsige, siis te leiate. Koputage, siis avatakse teile. Sest iga üks, kes palub, see saab. Ja ma lisaksin ja juurde, kes palub usus, nagu juba Biiblis me oleme näinud. See saab ja kes otsib, see leiab ja kes koputab, sellele avatakse. Või missugune inimene on teie seast, kellelt tema poeg palub leiba, ja ta annaks temale kivi. Või kui ta palub kala ja ta annaks temale mao. Kui nüüd teie, kes olete kurjad, ta mõtleb siis, ütleme, võrreldes Jumalaga, eks ole, mõistate anda häid ande oma lastele, eks palju enam teie isa taevas anna häid ande neile, kes teda paluvad. Ja mulle meeldib, et ta ütleb häid ande. Sest et Jumala käest ei tule mitte midagi, mis ei oleks hea. Jumala annab ainult asju, mis on head. Aga see on väga lihtne ja lakooniline. Ta ütleb, et kui sa palud, eks ole kala, et kas Jumal annab sulle mao? Ei. See tähendab seda, kui ma palun Jumala käest tarkust, mul on vaja tarkust mingis situatsioonis. Nüüd ma ei pea peale seda palvet istuma ja hakkama muretsema, et kas ikka Jumal mul annab tarkust või äkki nüüd tuleb mingi muu asi või ei,
Kui ma palun tarkust, siis ta annab tarkust. Amen. Kui ma palun tervise pärast, siis ta annab tervist. Kui ma palun rahaasjade pärast, siis ta toob lahenduse rahaasjadesse. See on väga lihtne ja loogiline. Jumal asjad ei ole üldse keerulised. Vahest inimesed ise majama asju keeruliseks. Mõtleme ühte ja teiste kolmandat. Aga Jumal on väga lihtne ja plank tegelikult. Ta ütleb palu ja siis sa saad. Palu tarkust, Amen. Palu usus ja sa saad seda. Palu tervist, palu usus ja sa saad seda. Täpselt seda, mida sul vaja on, seda, kui sa Jumala käest palud, palud usus, palud veendumuses, oled pärast hingamises ja rahus sellest, tänad Jumalat vastuse eest, see tuleb varem või hiljem. See ei saa tulemata jääda, sest kui meie oleme usus mingis asjas, siis asi tuleb. Jumal on oma sõna taga, tema meid ei peta, tema meile ei valeta, nii et me võime olla täiesti kindlad, kui ma olen palunud, siis ma saan. Amen. Jakoobuse kirja 5. peatükki 14. salm ütleb, kui keegi teie seast on haige, siis ta kutsugu enese juurde koguduse vanemad ja need palvetagu tema kohal ja võidku teda õliga issanda nimel. Ja usu palve päästab tõbise ja issand teeb ta terveks. Ja kui ta on patu teinud, siis see antakse temale andeks. Nüüd see on üks konkreetne kirjakoht jällegi. Ja kui me oleme just rääkinud tervenemisest, siis siin on toodud just see väljend usu palve. Ja, ja. Ja nüüd me peame piiblit lugema täpselt nii, nagu ta on kirjutatud. Just. Ja ta ütleb, kui keegi teie seast on haige, siis ta kutsu kui enese juurde koguduse vanema. Mm-hmm. Me näeme seda, et see haige inimene peaks näitama initsiatiivi. Ja. See on üks asi, mis vahete vahel inimesed on harjunud, et oho, no miks pastor mu käest ei küsi, kuidas mul läheb ja kas mul ikka kõik on hästi ja ei tea, keegi ei hooli minust ja me peame initsiatiivi näitama. Mm-hmm. Pime Bartimeus oli tee ääres ja ta hüüdis Taaveti poeg halastamu peale. Yeah. Ta ei lastnud tal mööda minna. Ta haaras oma võimalusest kinni. Mm-hmm. Ta ei olnud passiivne, ta ei olnud apaatne. Ta ei oodanud, kas ta ei märka, et ma olen pime ja istun siin tee ääres, kas ta üldse ei hooli minust. Ei, ta haaras oma võimalusest kinni. Yeah, ja see on see, mida ta näitab ka siin, ka selles situatsioonis. Kui kellegil on mingi probleem, siis ta peab otsima, et keegi võiks temaga koos paluda, et see lahendus võiks tulla. Mm-hmm. Ja siis ta ütleb, ja siis kogu see vanemad ütleb, et need palvetagu tema kohal ja võidku ta õliga issanda nimel. Me näeme, et nad kasutavad ka õli selleks, et Jumala vägi võiks üleloomulikult neid tervendada. Saame aru, et see õli ei tervenda inimest, aga sest ta ütleb, et usu palve on see, mis teeb terveks. Mm-hmm. Siin ta ütleb, ja usu palve päästab tõbise issand teeb ta terveks. Nüüd kui ta ütleb usu palve, me rääksime usu palvest, mm-hmm. et me palume ja me võtame vastu. See tähendab seda, et ka see inimene usub, et kui teda õitakse selle õliga ja palutakse tema ees see usu palve, siis ta võtab oma tervenemise vastu sel hetkel. Ja, ja. Mõni ütleb, et no aga ma ei tunne alati, et mul valu kadus ära, aga mulle jäi praegu paremaks ja see oli ikkagi, on ju sõike asi, arst ütles seda ja teisti. Piibel ütles, et issand teeb ta terveks. Ja, et see on see, mis me peame otsustama mm-hmm. uskuda. Ja. Ma võtan selle tervenemise sel hetkel vastu ja tõstan mm-hmm. oma käed. Taeva poole ütlen, isa, ma tänan siin, ja. Ma olen terve. Kuidas ma ütlen, ma olen terve? Mul on valud. Jumala sõna ütleb. Mm-hmm. See ongi sama asi, et me usu palve puhul me peame teadlikult otsustama, uskuda seda, mis Jumala sõna on ütelnud ja anma tänu ja kiitust ja austust Jumale, sest tema on oma sõna taga. Kui tema on ütelnud, et tema teeb meid terveks, siis tema teeb meid terveks ja me võtame selle väe vastu ja sellisel viisil see vägi hakkab meist kõigist tegutsema ja me saame nägema. Et usu palve on midagi sellist, mida me palume ühe korra konkreetselt usus võtame selle vastu ja me täname Jumalat selle lahenduse eest. Ja tänu Jumale meil ongi siis see lahendus. Amen.